böyle yapıyorsunuz. Bu ara bayramınız iyi geçti mi arkadaşlar? Bayramınız kutlu olsun. Bakın şimdi başka bir şeye bineceğim arkadaşlar. Çok güzel burası. Burayı çok seviyorum. Arkadaşlar çok komik görünüyor bunlar. Şuna bakın. Arkadaşlar buna bakın. Anne siz de merhaba deyin arkadaşlara. Uy. Aman dikkat et. Dikkat ediyorum burada tutuyor. Arkadaşlar bazıları Farangiz esneksin diye yazıyorlar. Aslında ben esnek kızım ama böyle açamıyorum arkadaşlar. Esnek ne demek? He? Esnek ne demek? Yani böyle esneksin demek. Ha, şipagat mı? Evet. Ha. Ama ben arkadaşlar yapamıyorum. Yani bazı arkadaşlar yüzüyor Belki biraz büyüsen yine biraz büyüsen değil yani şeye gidersin belki. Spora. ama... Arkadaşlar anne Gimnastik. doğru söyle. Anne merhaba demeyi unuttunuz. Kim? Anne şimdi sorun. Sen söyledin ya, yetmez mi? Arkadaşlar şimdi değil mi? Bakın Allah'ım. Bu da tehlikeli. Aman dur. Arkadaşlar ilk burada İn. tutuyormuşum. Çünkü Allah. Arkadaşlar şimdi şu çocuk bölümlerine gideceğim. Çünkü artık onlarla ilgili tutmuyor. Hadi arkadaşlar. Gel. Ama birazcık ben onlarla tutuyorum. Onlarla. Yavaş. Arkadaşlar bunun neyini merak ediyorsunuz? Vay. Arkadaşlar öyle bir şey. Bak. Vay. Arkadaşlar anne kayabilirim değil mi? Temiz mi? Temiz. Oturup kayacağım çünkü ben erkekler değilim. Bunu merak ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. 1, 3, 2, 1. Vay. Arkadaşlar. O neyle? Ne? Yılan. Ha? Yılan. Yılan mı? Evet. Aslında bu şey de söyleniyor. Neydi? Böyle tırtıl. Tırtıl da söylüyor. Vay. Hadi arkadaşlar şunlara gidelim. Hı. Anne. Beni çevirir misin? Gördünüz mü arkadaşlar? Şuna bineceğim. Doğru otur sen. Bir şey yapacağım. Ben diğerine bineceğim. Bak ne var bende. Kaynağı. Arkadaşlar bakın. Vay. Şimdi başka bir şeye bineceğim arkadaşlar. Ya doğru otur. Ama az sandalye kaynar. Sadece oturmak için burası. Arkadaşlar bakın. Ben biraz daha hızlı yapacağım. Arkadaşlar şimdi başka bir şey bilmek istiyorum da ben. Hadi. Tamam mı? Evet, yavaştır. Sen de aynısından var da ama onda nasıl bir şey yapıyorum arkadaşlar. Onda nasıl bir şey yapıyorum? Hayır, öyle yapma. Şşt. Farangiz. Arkadaşlar hadi kaydıraktan kay. Farangiz gidiyoruz. Tamam arkadaşlar. Hadi bay bay yap. Bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Öptüm, bay bay. Bay öptüm. Hadi.